Alhamdulillah, dengan rahmat, nikmat, karunia Allah, maghfirah, maunah, serta pertolongan daripada Allah yang disertai dengan kudrah dan iradahnya Allah yang tidak bisa dipisahkan daripada kehidupan geutanyoe hamba. Akhirnya nibak malam yang mulia nyoe, Allah Ta'ala neuizinkan kepada geutanyoe banmandum, khususnya tanda tanya para panitia, umumnya masyarakat yang na di tempat yang mulia nyoe, di ateueh tertundanya acara geutanyoe sigohlom puasa. Alhamdulillah, nibak malam nyoe dengan izin Allah, geutanyoe bisa bertemu, bertatap muka, bertatap mata, walaupun dalam waktu yang singkat. Tameudoa bak Allah Ta'ala beuneupeubeureukat, beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa, beujeuet keu mau'izah. Bék rugoe geutanyoe manusia hamba Allah tajak dalam dunia, tetapi semuanya akan sia-sia. Maka nibak malam nyoe, lôn berterima kasih banyak kepada mandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée ulôn tuan, abi, abati, walid, walidi, abu, dan mandum para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim yang ka neubri dukungan, yang ka neubri harapan, motivasi kepada para aneuk-aneuk muda, para panitia, penyelenggara acara nibak malam nyoe, khususnya yaitu acara meyantuni para yatim secara serentak dan piatu yang na di dalam gampông geutanyoe, walaupun seala kadar, tetapi alhamdulillah geutanyoe ka tamulai. Maka nibak malam nyoe, bukan nilai materi yang perlu untuk diperhitungkan, tetapi yang perlu geutanyoe kedepankan adalah nilai peduli yang barokon hana terjadi. Alhamdulillah, nibak malam nyoe, senyuman daripada para yatim piatu dan fakir miskin akan membawai kepada rahmat Allah, keampunan Allah kepada geutanyoe ureuëng-ureuëng yang selalu bersalah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taakui ataupun tidak, perjalanan geutanyoe hamba dalam dunia nyoe leubeh-leubeh dengan masa uroe nyoe, watée tahitung-hitung, terlalu banyak salah dibandingkan dengan benar, terlalu banyak maksiat dibandingkan dengan taat, terlalu banyak lé geutanyoe berpaling daripada aturan Allah, daripada tatem peubuet lagée amanah Allah dan amanah Rasulullah. Tetapi Allah hana neucok sikap yang berat kepada geutanyoe. Allah selalu menunggu. Allah selalu saja membuka pintu sebelum datangnya kematian dan hari kiamat. Allah Ta'ala sabe-sabe neumat janji geutanyoe nyang ka lheueh tameujanji dengan Allah. Walaupun lé geutanyoe sendiri lheueh tapeubuet salah, seolah-olah geutanyoe merasa tak bersalah. Inilah kesalahan yang fatal. Semoga untuk ke depan mulai malam nyoe, bék lé na geutanyoe syedara meutuwah, ureuëng yang membuat gundahnya Rasulullah, bertanya-tanya para malaikat dengan sikap geutanyoe ureuëng nyang tapeugah droe beriman, tetapi kenyataan jiôh perbuatan geutanyoe daripada aturan iman. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmih wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Berapa banyak pun dosa yang telah dilakukan oleh hamba, geutanyoe mandum na salah, mandum-mandum geutanyoe na masalah pribadi dengan Allah. Na masalah geutanyoe dengan putra nyang ka na amanah, tetapi lé geutanyoe sabe-sabe takeubah amanah nyang ka lheueh neujok lé Allah. Adak pih keudeh, ramé gurée-gurée geutanyoe nyang mantong geutem peugah, geutem peuingat geutanyoe uroe ngon malam. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah." Wahai manusia yang beriman, Bék kakhianat kepada Allah. Artinya, engkau jangan mengkhianati apa yang telah diamanahkan oleh Allah di ateueh tuboh geutanyoe. Allah Taala na neuamanah iman. Allah Taala na neuamanah Islam, na neuamanah harta, keluarga dan lain sebagainya. Pakon lé geutanyoe sabe-sabe takhianat di ateueh nyang ka lheueh neuamanah lé Allah? Wala takhunu ala Rasulillah, bék takhianat di ateueh peue atra nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi Muhammad. Oh lé geutanyoe hana tatu'oh, hana tateupat, pakon hana tatém jak beuet. Tajak deungoe amanah-amanah baiat nyang ka lheueh geupeubaiat para sahabat oleh Rasulullah, dan baiat nyan alhamdulillah turun-temurun hingga ka trok bak geutanyoe uroe nyoe. Wala takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun. Mandum geutanyoe na amanah pribadi deungon Allah. Peue atra amanah geutanyoe deungon Allah? Amanah watée tajak jameun keunoe u dunia. Dalam kitab Majlis, bak masalah hadis, Allah Taala neuciptakan makhluk, salah satu makhluk dalam dunia, neunamakan dengan namanya manusia. Dari 40 hari berpindah kepada 40 hari yang lain, geutanyoe terus berubah dengan kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Akhirnya, geutanyoe menjadi manusia yang nyata lagée uroe nyoe nyang meujak-jak dalam dunia. Bak malam nyoe, taci ulang bacut nyang ka lheueh tabeuet-beuet awai. Taci ulang bacut nyang ka lheueh geupeubeuet geutanyoe lé gurée-gurée seulama geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe. Allah Taala neupeuingat geutanyoe beurôh jih. Nyoe bék tuwoe-tuwoe teuh lé tapeugah malam nyoe, baik lôn ataupun droeneuh. Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "Hai manusia, leubeh gét gata bék tajak ari u dunia jeuet. Hai hamba meutuwah, bék kajak ari u dunia jeuet." Geutanyoe tajaweueb dalam rahim mak teuh, "Ya Allah, neupeuizin keu lôn untuk lôn jak u dunia, ya Allah." Neutanyong lé Allah Taala, "Peubuet keu gata tajak u dunia, peue atra tugaih gata trok u dunia?" Tajaweueb lé geutanyoe, "Ya Allah, lôn keuneuk jak ibadat. Lôn keuneuk jak mita ridha Droeneuh, ya Allah. Lôn ridha keupada gata, hai hamba. Di saat gata uroe nyoe meunyo tateurimong tawaran lôn, bék tajak ari u dunia, tamaté inoe mantong. Tatinggai bak teumpat nyoe mantong. Bék kajak ari keudeh u dunia, kareuna dunia nyan cukup phét. Udeb dalam dunia peunoh deungon keuhinaan, peunoh deungon keukurangan, dan peunoh deungon keukejian." Tameusumpah geutanyoe bak Allah, hai mak, hai bang, hai ayah, tameusumpah di hadapan Allah, "Demi Allah, ya Allah, meunyo Droeneuh neupeuizin lôn jak u dunia, lôn hana akan berbuat maksiat, tapi lôn akan beribadat." Nyan meunan tapeugah. Neutanyong sigoe treuk lé Allah, "Peubuet kah u dunia?" "Lôn jak ibadat, ya Allah, lôn han lôn peubuet maksiat." Neujaweueb lé Allah, "Hai manusia, meunyo nyan kapeugah rab-rab han ék tadeungoe lé," neupeugah lé Allah. "Pakon meunan, ya Allah?" neupeugah. "Sigohlom kah kapeugah lagée nyan, mak kah, ayah kah, keuluwarga kah, aduen kah, kakak kah, ureuëng nyang leubeh awai bak kah, awaknyan ipeugah ijak u dunia dijak ibadat, han jipeubuet maksiat keupada Lôn. Teutapi pada kenyataannya, siang dan malam mereka terus saja berbuat maksiat." Tajaweueb lé geutanyoe beurôh jih gohlom lahé teuh, "Ya Allah, nyan mak lôn, nyan ayah lôn, tapi lôn, ya Allah Taala, akan lôn ibadat. Lôn, ya Allah Taala, han lôn tinggaikan janji lôn deungon Droeneuh lagée nyang ka lôn meujanji uroe nyoe." Maka, di saat geutanyoe uroe nyoe ka trok dalam dunia, seiring dengan perjalanan waktu yang panjang, dari bayi geutanyoe berubah menjadi manusia yang dewasa lagée uroe nyoe. Ingat, wahai hamba Allah, Allah Taala tiep uroe, tiep malam, uroe malam 24 jeuem, setiap detik Allah Taala selalu memanggil geutanyoe dengan panggilan kasih sayang. Dalam kitab Tanwirul Qulub, neunukilkan daripada hadis qudsi nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah jameun bak para sahabat, Allah Taala rupanya tiep uroe, tiep malam geuhôi geutanyoe dengan panggilan yang bersahaja. Kalimat jih, "Ya ibadi." Neupeugah lé Allah Taala neuhôi geutanyoe, "Ya ibadi, inni ud'uka ilayya wa anta tadhhab ila ghairi." Wahai manusia, wahai hamba Lôn, inni ud'uka ilayya, uroe malam Lôn hôi gata, neupeugah lé Allah. Siang dan malam Aku memanggil dirimu. Ud'u ilayya, Lôn hôi gata untuk tawoe bak Lôn. Wa anta tadhhab ila ghairi, tapi gata, hai manusia, tatem peulikot panggilan Lôn, teuh panggilan Allah di masjid. Siuroe simalam limong watée, ya, Allah Taala neuhôi geutanyoe. Geuyue keumbalikan peurjalanan geutanyoe keupada arah nyang beutôi. Azan adalah peringatan bagi mereka-mereka yang masih ingat dengan kematian. Azan merupakan peringatan bagi mereka-mereka yang yakin perjalanannya sampai kepada hari akhirat kelak. Ureuëng-ureuëng nyang woe u mahsyar, ureuëng nyan han geupeulikot azan. Allah Taala neupeugah, "Wa anta tadhhab ila ghairi." Tapi gata, hai manusia, tatem peulikot Lôn, neupeugah lé Allah. Hana kasayang keu droe keuh. "Wa anta tad'uni ila rahmatika." Di gata uroe ngon malam tapeulikot Lôn, tapi babah gata talakée bak Lôn, beulôn bi rahmat keupada gata. Nyan bék talawan lé. Memang lagée nyoe keujadian. Geutanyoe sabe tapeugah, "Ya Allah, neusayang keu lôn, ya Allah, neubi syeuruga keu lôn. Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn, ya Allah, pulan, ya Allah, pulen." Allah Taala hana pernah neuhardik geutanyoe. Allah Taala hana pernah geudot geutanyoe. Sabe-sabe Allah Taala neudeungoe nyang geutanyoe hôi nyan. Peue teuma neupeugah lé Allah, "Wa anta tad'uni ila rahmatika." Uroe ngon malam gata tameulakée bak Lôn, beulôn bi rahmat keupada gata. "Wa anta ta'simuni abada." Padahal uroe ngon malam gata tamaksiet keupada Lôn. Neutanyong lé Allah, "Fa kaifa tarhamuni? Fa kaifa tarhamuka? Bagaimana aku bisa menyayangmu, wahai manusia? Kiban cara Lôn kusayang keu kah?" geupeugah lé Allah. "Kiban cara Lôn kutulông kah? Kiban cara Lôn kubantu kah? Seudangkan kah uroe ngon malam hana kasayang keupada droe keuh, yakni hana kasayang keupada Lôn. Kamaksiet keu Lôn uroe ngon malam. Idroe keuh sabe-sabe kalawan Lôn," neupeugah lé Allah. Ingat, wahai manusia, ada waktu, ada masa. Nyang masa nyan hana lé syedara gata sajan gata, aneuëk gata, peurumoh gata, lakoe gata, keuluwarga gata, syedara gata, mereka meninggalkanmu di bibir kuburan mereka. Di bibir kuburanmu mereka akan meninggalkanmu. Ikubah gata dalam alam barzakh. Ikubah sidroe gata deungon sikrek ija kafan nyang memang ata nyan hana beurharga. Dan geutanyoe tuwoe teuh keupada ija kafan nyang seusunggohnya. Geutanyoe tuwoe teuh di ateueh putra nyang ka lheueh neukubah lé Allah Taala keupada geutanyoe nyang seubeunarnya. Geutanyoe lupa nyang bahwa tak lama lagi kita akan pulang menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe patut beuterima kasih keupada mandum para peumuda, keupada mandum para panitia, keupada mandum para teutangga-teutangga geutanyoe, keupada mandum syedara-syedara geutanyoe, khususnya keupada aneuëk-aneuëk yatim, fakir miskin, keuluwarga fakir miskin, keuluwarga aneuëk yatim nyang ka neupeuizin aneuëk miet nyoe dijak bak geutanyoe malam nyoe. Lôn pribadi beuterima kasih banyak keupada mandum-mandum aneuëk yatim, keupada mandum-mandum kaum fakir miskin nyang ka beurhadir nibak malam nyoe. Keuhadiran ureuëng droeneuh adalah keuhormatan bagi kamoe-kamoe nyoe. Andai kata aneuëk yatim nyan hana trok ijak keunoe malam nyoe, mungkin entah kapan geutanyoe akan bisa beurtemu deungon aneuëk-aneuëk nyan. Taneupeugah meureumpok malam singoh ataupun malam lusa. Terkadang-kadang Allah Taala bak malam nyoe geutanyoe akan geutuka keuhidupan. Siat treuk geutanyoe akan tawoe meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Itu rahasianya Allah. Keupada mandum para donatur, keupada mandum manusia-manusia hamba Allah nyang ka beurbaik hati, beurbudi luhur, nyang ka neubantu ala kadar harta droeneuh bak acara santunan malam nyoe. Kita baru memulai. Dikeue geutanyoe mak, hana trok lé sibuleuen, siat treuk sagai, geutanyoe mandum akan berhadapan dengan hari meugang. Nyan adat nyang na bak geutanyoe. Na uroe meumeugang haji dan na uroe raya haji, uroe gantoe. Seumoga para panitia malam nyoe hana rugoe geupeugét acara nyoe. Geutanyoe nyang tajak keunoe malam nyoe juga hana rugoe tapeugét acara nibak malam nyoe. Lôn cuma bisa beupeusan, neutulông peusapai péng BBU sapo, kon keu lôn. Ha, geukumpolkan lé para peumuda droen maséng-maséng. Droeneuh mandum ma, na lakoe, nyang na lakoe mantong na lakoe, na alhamdulillah. Droen nyang na aneuëk na saboh dua sajan. Nyan aneuëk nyan bék neupike sabe-sabe na ayah hai. Lagée aneuëk yatim nyang tapeudong tanyoe inoe. Mereka tidak pernah berharap menjadi aneuëk yatim. Mak jih hana geuharab jeuet keu ureuëng janda, tetapi keuheundak Allah Taala lah nyang beurlaku inoe dalam dunia. Meunoe jih mantong neuniet, bék tapeugah trang-trang that hari hana mangat. Lôn karab tieb malam lôn kalon, karab rata gampông. Panitia nyang akan menyantun aneuëk yatim nyang na dalam gampông, tiba-tiba bak malam santunan, aneuëk panitia nyan ikut mengambil bagian daripada santunan nyang geupeusapat lé yah hai, nyang ipeusapat lé aduen. Hana tateupeue rupanya, lam kawan aneuëk yatim nyang keuneuk teurimong bantuan ukeue, na aneuëk tanyoe nyang kawan nyang geupanggilkan nama mereka disebabkan orang tuanya sudah meninggal. Nyoe bék-bék kreueh-kreueh that até teuh. Neuingat meunoe ju. Ha, ngon teumeuseudeukah kali nyoe, paleng kureueng beuna sie meumeugang lah keu aneuëk yatim meusikilo sapo. Kadang lam gampông hana jadeh na keureubeuen. Hana tadeungoe donya lawét nyoe. Uroe jih corona bak geutanyoe nyoe, uroe nyoe ka na corona bak leumo. Ureuëng ka han geujép pajoh lé si leumo. Ha, mungken dua uroe treuk na bak binatang laén. Bala geujok lé Allah. Paleng tidak aneuëk yatim uroe meumeugang na keu sie. Man pane péng abia, meunyoe dubnoe ramé droeneuh, neumeuseudeukah 5-5 ribée sapo seureuntak, insya Allah, sie keu aneuëk yatim nyoe akan meureumpok. Nyang bék neupeugah hana péng. Meunyoe droeneuh cuman padum ploh droe sagai aneuëk yatim droeneuh nyang dong tanyoe. Lé padum blaih droe nyang na dong ikeue droeneuh, lôn cupo idéh hidayah ratusan ni. Hana lôn peugah-peugah teuh hana péng. Sabab péng nyan kon bak geutanyoe. Keukayaan dari Allah, tugaih geutanyoe tapeutimang siat amanah Allah Taala. La takhunu 'alallah. Bék lé jeuet takhianat droe teuh ka jeuet. Bék lé takhianat Allah. Neupeusapat breueh saboh reugam sapo meunyoe dubnoe ramé nyan. Bak uroe tabagi, mungken na breueh aneuëk yatim meulimong arée sapo untuk disambot uroe raya. Na sie meumeugang sikilo sapo, kadang-kadang leubeh, ék lah meurumpok bloe bajée uroe raya ala kadar meusaboh-saboh sapo. Hana tem meusi, hana masalah. Hana tem neupeukriet droe, hana peue-peue kon keu lôn sabab. Tapi ingat, Allah Taala neupeugah bak geutanyoe dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Hari ini kita boleh diam. Uroe nyoe jeuet tapet mata han tatem ngieng di ateueh peunderitaan aneuëk yatim. Uroe nyoe jeuet tanyoe han tatem ngieng di ateueh keumiskinan, keususahan nyang geurasakan lé ureuëng gasien-gasien. Hana masalah, Ngku. Uroe nyoe tanyoe hana tapeureumeun, hana peue-peue. Nyan hak tanyoe. Donya nyoe na siat, at sapo tinggai lam donya nyoe. Tapi Allah neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe kiamat teungoh kupreh kah geupeugah lé Allah. Nyoe geutanyoe mandum akan berhadapan dengan Allah. Geutanyoe mandum akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Pribadi-pribadi geutanyoe singoh, teumasok bak lôn. Allah Taala akan geutanyong bak lôn, kiban lôn hadapi, kiban lôn peutimang aneuëk yatim nyang geukeubah lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Kiban cara lé geutanyoe tameuudeb nyang di sampéng keuhidupan geutanyoe na ureuëng gasien, fakir miskin nyang udeb geuhnyan dalam serba keukurangan, dalam serba keuterbatasan. Uroe nyoe taiem, han tatem peureumeun. Para peumimpin diam, hana masalah. Iem aju, peuklo-klo droe aju, hana masalah. Teungoh uroe kiamat akan geupaksa lé malaikat untuk menjawab apa yang mesti kita beri jawaban di saat Allah mempertanyakan bak geutanyoe. Geutanyong bak keuchik, geutanyong bak teungku imum, Neutanyong bak sèe dèe, neutanyong bak duson, neutanyong bak tuha peuet, neutanyong bak tuha lapan, neutanyong bak geutanyoe masyarakat maséng-maséng. I likot rumoh tanyoe padum droe na aneuk yatim. I sampéng rumoh tanyoe padum droe na ureueng gasien. I keue rumoh tanyoe padum droe na ureueng fakir miskin. Uroe nyoe han tatem ngieng. Uroe kiamat, lôn peuingat malam nyoe. Bèk sampai tameudawa singoh 'oh watèe trok u blang padang mahsyar. Persiapkan jawaban watèe Allah Taala geutanyong, "Dubna tanggong jaweueb kah di ateueh fakir miskin dan aneuk yatim nyang lôn keubah sajan kah?" Ilôn nyan sagai peureulèe lôn peugah bak droeneuh. Dalam bah peukara aneuk yatim nyoe, 'et nan mantong tapeugah, teuseurah pakiban neujaweueb, nyan sama-sama uroe nyoe tamita jawaban. Singoh, 'oh watèe geuteumanyong lé Allah, adak jeuet beuna jawaban. Paling tidak, andai kata maté tanyoe malam nyoe, na di antara geutanyoe nyang woe bak Allah bak malam nyoe. Trok lam kubu meunyoe biet-biet geutanyong, si geutanyong, kon biet-biet geutanyong, si geutanyong. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Paling tidak bak malam nyoe, geutanyoe ka tateubiet daripada pengkhianatan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sampai dengan kapan geutanyoe berkhianat kepada agama Allah? Islam han item maju karena ramé pengkhianat. Islam selalu saja dalam kehinaan. Karena masyarakat Islam uroe nyoe sudah tidak sopan lagi dengan kehidupan nyang ka lheueh geuatô lé Allah. Geutanyoe tapeulikot atoran Allah. Aneuk yatim tatiek-tiek beuh. Ureueng gasien han tatem ngieng meusiblah mata. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Pengkhianat kah geupeugah lé Allah. Gata takhianati agama lôn ngon gara-gara han tatem tulông aneuk yatim ngon fakir miskin. Akhirnya, timohlah kecurangan-kecurangan dalam dunia nyoe. Han gadôh-gadôh péng simpan pinjam dalam gampông. Peue sabab? Karena na ureueng cok sabe. Karena na ureueng gasien nyang geutem jak intat KTP sabe. Dan awak nyang keureuja bak péng rentenir nyan pih jih ureueng gasien. Pakon sampai item peuhaleue ata hareuem. Padahai huköm tiep malam na beuet i meulasah, na beuet i masjid. Sabe-sabe na ureueng teumanyong, peue huköm cok péng simpan pinjam meunyoe memang iyue bayeue leubeh daripada utang dasar? Meunyoe peu-utang 10 ribèe bayeue 15 ribèe, meunan contoh, maka nyan hareuem disebabkan riba. Geubeudôh ureueng nyang gasien-gasien, ureueng nyang hana sapeue na geutanyoe. Meunyoe memang nyan riba, hai Teungku, neuci peunyata siat bak lôn, han ngat bèk kucok lé péng riba nyan. Meunyoe memang beutôi riba ata nyan desya ngon Allah, neuci peugah bak lôn pat iduek péng haleue, ngat bèk lé kucok péng nyang hareuem nyan. Kiban tajaweueb, boh? Inan gampông droe na ureueng teumanyong na? Hana? Meunan abu geutan. Hai bangon tan tadeungoe geupeugah haba lé Teungku Raja Imam Syik, alhamdulillah, Imam Syik kok seunang, karena ureueng ka udeb beuet. Baroe gampông maté droe dulu. Nyang tang arwah-arwah bak udeb, oh. Nah ya, beuet jipo bèk teungi-ngi. Teubangai-bangai, teubangai-bangai, icoh lé canggu, hana soe peurumoh ngon treuk. Nah ya, beuet. Ilôn idéh gampông. Ai pui gampông idéh jih nyan. Ha, watèe ka trok bak bah masalah péng-péng riba nyan han tatong surah. Han tasurah huköm Allah geupeugah. Watèe ka brat tapeugah masalah huköm péng simpan pinjam péng riba nyan, ureueng geutanyong lé ureueng beuet, "Ayah Biya, meunyoe memang péng simpan pinjam nyan hareuem neupeugah lé droeneuh, meunan geupeugah dalam huköm, ka lôn patéh huköm nyan hareuem dan han kucok lé péng nyan. Tapi meunoe Biya, neuci peuleumah bak lôn siat nyang haleue pat iduek. Ngat bèk lé kucok péng hareuem." Nyoe hareuem nyan hana bi cok, nyang haleue pih hana meupat pat iduek. Han jeuet Teungku lagèe nyan dalam Islam. Allah Taala geupeulahé Islam dalam dunia nyoe melalui perjuangan Nabi Muhammad, melalui daripada perjuangan Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad. Kehadiran aturan Islam dalam kehidupan manusia dalam dunia bukan untuk kepayahan, tapi untuk memudahkan. Islam adalah solusi bagi mereka-mereka yang mencari kehidupan yang sempurna. Islam merupakan satu agama yang dihadirkan oleh Allah bagi mereka-mereka yang peduli dengan Islam, maka dia akan punya kehidupan yang sangat bahagia selama dalam dunia. Islam hadir untuk memberi ketenangan. Islam hadir bukan untuk penyiksaan. Allah Ta'ala geujok Islam kepada geutanyoe sebagai solusi untuk mencari kehidupan yang benar. Bagi orang-orang yang tak mau menerima Islam sebagai aturan kehidupan, sampai dengan hari kematian, orang itu tak akan pernah mendapatkan kehidupan yang sebenarnya. Islam jalan udép. Islam sumber kehidupan. Ureuëng Islam nyang han geutem peugét Islam sebagai solusi, maka mimpi dia akan bahagia berada dalam dunia. Meunan cit bak masalah tanyoe. Na ureuëng geutanyong, meunyoe memang péng nyan hareuem, nyang haleue pat tacok? Nyan pertanyaan dalam pengajian. Man kiban tajaweueb, Abiya? Hai boh putra ka susah that tajaweueb. Nyoe malam nyoe, taci mupakat-pakat jaweueb. Nyang ka lheueh jak, panitia nyang ka lheueh na mita péng céléng na nyoe, ngat kuteungoh peugah. Kiban jawaban, neuci bileueng bagah-bagah, neuci mé keureutah na. Ngat tangieng padub nyang ka meurumpok, baru tateungoh peugah ba. Kadang lam kawan nyoe na ureuëng laén peumahaman, kiban taneuk peugah. Enteuk leupah puwoe lôn inoe ka neupeugah lôn aliran sisat. Ka neupeugah lôn hana paih, ka pulan, ka pulet. Meunyoe memang tatanyong kiban cara tajaweueb, watée ureuëng geuteumanyong dalam beuet, meunyoe memang péng rentenir nyan hareuem, nyang haleue pat tacok, ngat bék lé tacok péng hareuem. Hana susah teungku tamita jawaban. Akai geutanyoe na lagée jawaban, meunyoe akai nyang na bak geutanyoe han sesuai dengan jawaban nyang na dalam Al-Quran, berarti kita sudah terlalu salah menjalani kehidupan. Mangat that teungku jawabannya. Meunyoe memang tatanyong nyang haleue pat, meunyoe nyan hareuem nyang haleue pat, Allah Ta'ala geujaweueb dalam Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Dalam ayat nyang laén Allah Ta'ala neupeugah, "Tsumma kanal ladzina amanu wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah." Dalam ayat laén Allah Ta'ala neupeugah, "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Meunyoe takalon lam Quran le that macam jawaban. Meunyoe memang tatanyong kiban cara ngat bék lé geucok péng riba lé ureuëng gampông, maka hidupkan gotong royong, hidupkan baitul mal bagi masyarakat geutanyoe pribadi-pribadi. Beuna baitul mal desa. Nyoe lôn malam nyoe lôn tawarkan bak ureuëng droeneuh baitul mal gampông. Kiban baitul mal gampông, tameutulông-tulông. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Ureuëng gasien geujak cok péng hareuem, bék lé geucok kiban cara. Tatulông gobnyan ramé-ramé geutanyoe, bék lé geumurusan ngon péng hareuem. Kiban cara ngat bék lé geumurusan ngon péng hareuem. Mulai malam nyoe, taci meupeusapat péng, sibuleuen, tieb buleuen, sibuleuen sigoe, tapeusapat péng 10-10 ribée sapo. Bak soe tajok, bak soe tajok péng 10 ribée nyan, bak soe nyang tapeucaya lé geutanyoe. Ci meu'en julo-julo. Meu'en julo-julo keuhidupan nyang normal. Na ureuëng gobnyan geujak u blang, hana péng ngon ongkoh seumula. Peureulée péng lé gobnyan 1 juta untuk geubayeue ongkoh seumula. Tacok péng nyang tapeusapat 10 ribée sapo. Meunyoe i Jeunieb teungku nyoe kupeugah lagée meunoe, i kamoe i Jeunieb ka udeb ta'awun nyoe. Na saboh keulompok, na saboh organisasi nyang neuarahkan lé ayah di Jeunieb seulaku keutua HUDA. Allah, bukon Allah neutulông geutanyoe meutatém seumiké. Ayah geutanyoe, ayah di Jeunieb, ayah tho, karena beliau selaku ketua HUDA, ketua himpunan ulama, nyan hék neuba neuseumiké uroe-uroe malam. Kiban cara tabi huköm keupada masyarakat, huköm beu-ék geuteurimong dan huköm nyan bék brat. 2 thon nyang ka u likot, geuhôi ubena gurée-gurée majlis taklim lé ayah, neuyue jak u dayah Babussalam. Teumasok lam kawan nyang neuhôi nyan na roh lôn. Abi Nah, Abi Jeunieb, Abi Nah Jeunieb. Beliau adalah ketua ta'awun. Nyang boh nan At-Ta'awun keu keulompok nyoe ayah. Pakon neukheun At-Ta'awun? Neucok daripada kalimat Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Geuboh nan keulompok At-Ta'awun. Pane sumber péng jih? Péng bacut-bacut sapo? Dari majlis taklim. Bak majlis taklim nyoe bacut, majlis taklim nyoe bacut, majlis taklim nyoe bacut. Ubena majlis taklim kamoe nyang na di Jeunieb, jok péng bacut-bacut sapo bak keutua At-Ta'awun. Tuléh daripada majlis teuh. Óh watée ka meusapat, phon-phon peusapat meurumpok péng 40 juta seukian. 40 juta. Keu soe tapeu-utang? Keu anggota jak beuet nyang gobnyan peureulée péng. Geubayeue pajan? Kamoe peutempo. Geumutang buleuen nyoe, 4 buleuen keumudian wajéb bayeue. Sigoe keumukoh lah. Padub geubayeue, padub geumutang. Geumutang 1 juta, maka geubayeue juga 1 juta. Buet gobnyan peue? Gobnyan putra nyang geupeubuet nyan urusan droe geuh. Teutapi takalon teungku, nyan keuh nyan efek daripada buet nyang na dalam agama. Pasti beureukat geujok lé Allah. Hana peugah sapeue. Geujok péng 1 juta, jok. 4 buleuen keumudian geubayeue. Geucok péng 1 juta geubayeue, gobnyan ban lheueh geukeumukoh, geucok padé sikhan eumpang, geucok padé sinalih, geucok padé saboh eumpang, geumeuseudeukah keupada Ta'awun. Sama dengan nyan hana peugah-peugah. Hana peugah-peugah nyan, droeneuh dari keumukoh neubi padé saboh eumpang beuh, péng neupulang lagée thot. Nyoe ngon kubi lom keu bi padé saboh eumpang. Nyan sama ngon awaknyan cit. Meunyoe syarat bayeue leubeh, geu awaknyan cit. Walaupun nyang leubeh kon péng, tapi syarat bayeue leubeh. Hanjeuet teungku. Cok manfaat di ateueh utang. Intifa'ud dain. Tajak cok manfaat keukayaan di ateueh tabantu gob deungon alasan tabantu tapi tapeu-utang tabayeue leubeh, nyan dosa. Alhamdulillah, uroe nyoe péng nyang na bak Ta'awun luar biasa berkembang. Artinya, nyang tapeu-utang teungku kon ureuëng jak beuet mantong. Na ureuëng gobnyan hana geujak beuet. Hana jeuet tapeusalah laju ureuëng han geutem jak beuet. Sabab na ureuëng, gobnyan kon han geujak beuet, ureuëng putôh pruet. Geumita péng dari beungoh sampoe seupôt. Geurumpok breueh sikhan aré. Lheueh meugreb barô geuwoe u rumoh. Geujak tagun bu nyan aneuëk ngon peurumoh. Gobnyan hék geuh. Teusuet reuôh lam aneuk mata geuh bak geumita péng. Han ék geujak beuet. Kon han geutem jak beuet, tapi gara-gara hék geukeureuja. Nyang peunteng gobnyan beugeutem seumayang. Ateueh nama geutem seumayang limong watée, Allah Taala ka lheueh geumeujanji geupeuteuntée geubri syeuruga keupada ureuëng nyang mempertahankan diri deungon sesuatu nyang halal. Karena mita nyang haleue huköm jih adalah peurintah Allah. Maté gadôh nyawöng bak tamita péng haleue, nyan geubri pahala syahid lé Allah. Maka lé geutanyoe meunyoe taneuk peuudeb-peuudeb, meunyoe tanyong kiban cara teuma tasanton aneuk yatim fakir miskin kali nyoe, ngat na breueh keupada aneuk yatim, ngat na sie meumeugang keu aneuk yatim, ngat na bajée uroe raya keu aneuk yatim nyan, kiban cara tameubantu-bantu. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Bék lé tapaksa ma aneuk yatim geujak cok péng rentenir. Nyoe pat geutanyoe ubé-bé raya. Jadeh na péng ngon hana, tergantung kiban akhlak geutanyoe hingga deungon malam nyoe. Meunyoe kriet mantong lagée malam baroe, nyan hana péng nyan. Meunyoe hana itreun-treun glah lom bak kriet, nyan hana peue tamusyawarah. Seumoga nyang tapeugah nyoe na ayat, na hadih nyang tapeugah. Ék na fungsi ayat nyang tabaca bunoe kon. Ék na faedah hadih nyang tabaca tanyoe. Allah Taala neupeugah lam Quran, bak phon-phon Al-Quran ka meutuléh ata nyan. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Al-Quran kon beurita bangai. Beurita nyang na dalam Al-Quran nyan kon beurita nyang na bak koran. Kon beurita hoak. Kon beurita palsu. Allah Taala neuturunkan Al-Quran sebagai pedoman dan aturan yang engkau, wahai orang yang beriman, tidak selayaknya, tidak dan sepantasnya engkau meragukan tentang Al-Quran. Keu soe Al-Quran nyan nyang hana ragu? Siapa sebenarnya yang tidak meragukan Al-Quran? hudan lil muttaqin. Putra fungsi Al-Quran adalah penunjuk, kompas kehidupan, kompas keselamatan bagi ureuëng-ureuëng nyang takwa kepada Allah. Hudan lil muttaqin. Al-Quran penunjuk arah yang keselamatannya, penunjuk arah hingga sampai orang yang terarah kepada syurga. Al-Quranlah yang mengarahkan geutanyoe hingga trok dalam syurga. Soe nyang tem patéh Al-Quran? Hudan lil muttaqin, ureuëng-ureuëng nyang takwa kepada Allah. Soe ureuëng nyang takwa keu Allah? Hana mangat teungku jeuet keu ureuëng takwa. Tapi meunyoe ka takwa nyan cukup mangat udeb teuh. Bak tapeugah droe keu ureuëng takwa susah. Óh watée ka meurumpok takwa geujok lé Allah Taala mudah that udeb. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng takwa hana geupeususah lam donya lé Allah. Raseuki gobnyan geupeumudah, walaupun gobnyan hana brat that bak useuha. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, soe ilée ureuëng takwa nyan sehingga mangat that udeb ureuëng nyan? Ureuëng nyan udeb lam donya hana susah, sabe-sabe dalam peurtolongan Allah, raseuki gobnyan geupeumudah lé Allah. Kiban cara ngat jeuet geutanyoe keu ureuëng takwa?" Nabi neujaweueb, "Na neuturi lé gata, na neuturi lé ureuëng droen nyang toh nyang geukheun ureuëng takwa?" "Hana, ya Rasulullah." Makanya kamoe tanyong bak droen. Nabi geuteurjeumahkan nyoe keupada adék-adék lôn nyang teungoh jak beuet, keupada mak-mak, abang-abang, ayah-ayah, dan mandum gurée-gurée nyang teungoh neuseumeubeuet. Bék bosan-bosan gurée meutuwah. Bék yo-yo galak neumak meutuwah bak neujak intat aneuëk droeneuh u dayah. Bék neupeugét beuban kiban cara aneuëk nyoe, aneuëk geutanyoe. Kiban cara bak tapeutheun aneuëk i dayah. Hana urosan tanyoe ngon aneuëk nyan. Tugaih geutanyoe jak intat. Tugaih tanyoe lawan Iblih. Droe keuh nyak nyang teungoh kajak beuet. Bék kapiôh-piôh bak kabeuet. Bék kamita-mita alasan. Bék kapeususah mak keuh. Bék kapeususah ayah keuh. Meunyoe beutôi aneuëk meutuwah sayang keu ma, sayang keu yah, sigohlom gata taturi Allah, bék ilée kawoe aneuëk meutuwah. Rayeuk that pangkat ureuëng jak beuet nyan. I donya geubri pangkat. Singoh óh watée maté geupeuseulamat lé Allah. Uroe kiamat geutanyoe geubri syeuruga. Peue teuma nyang taragukan? Oh, ragu geutanyoe deungon janji Allah. Kenapa engkau meragukan Al-Quran? Karena hana takwa. Kiban cara ngat bék ragu teuh lé? Nabi neukheun, "Meunyoe gata tatanyong bak lôn soe ureuëng takwa," maka geujaweueb lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Beuh sapat sagai nyang meutuka kalimat. "Wa may yattaqillah." Peue makna may yattaqillah? "Man tafaqahu fi dinillah." Ureuëng nyang takwa adalah ureuëng nyang seutia bak geumita iéleumé agama. Hana peugah-peugah gasien, hana peugah-peugah yatim, hana peugah-peugah susah. Memang udeb lam donya nyoe susah. Ad-dunya darul hazan, dunia penuh dengan kegundahan. Dan maken brat gundah geutanyoe óh watée geutanyoe ka tajak duek u dayah. Peue sabab? Karena di dayah le that godaan. Bék yo-yo neuteungku nak jok aneuëk u dayah. Han bangai aneuëk nyan trok u dayah, insya Allah Taala ureuëng jak u dayah nyan mandiri. Baik inong dan agam. Hebat ureuëng jak beuet. Nabi geujamin. Peue neujamin lé Nabi? "Man tafaqahu fi dinillah." Orang yang setia terus-menerus menuntut ilmu agama Allah. Ureuëng mita iéleumé agama. Kafallahu ma ahammahu. Susah ureuëng jak beuet, geutanggong jaweueb lé Allah. Na dalam ayat nyang laén, "Wa man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Beurangkasoe mantong nyang tem peutimang agama Allah, laôt darat, donya akhirat geutanggong jaweueb lé Allah. Masalah rezeki tanyoe ureuëng jak beuet. Masalah rezeki ureuëng jak jok aneuëk bak beuet. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allah Taala akan neupeumudah urusan bak masalah mita rezeki tapeutheun keuhidupan óh watée geutanyoe seudang tamita iéleumé agama. Meunyoe droeneuh peureulée aneuëk neumumalém, neucok sikap mak, neucok sikap bang, dan gata adoe-adoe lôn nyang teungoh jak beuet. Tanyoe nyang tabaca di dayah kitab Imam Syafi'i. Kitab nyang neukarang, kitab nyang neupeugét pedoman dalam mazhab Syafi'i, meunyoe tanyoe ureuëng Aceh, si nyan kitab teuh. Taingat keu seujarah Imam Syafi'i jak beuet baroe jih. Imam Syafi'i bak umu 7 thon, geulhah lé mak geukirém keudéh u nanggroe Irak. Dari Meukah geuintat lé mak, Geutitip lé mak meulalui ureuëng jak meukat-meukat u Meukah. Bék Imam Syafi'i neubeudôh neujak beuet. Bak umu 7 thon neubeudôh neubeurangkat neujak beuet. Ubit that Imam Syafi'i. Na le geujok péng lé mak geuh 9 dirham. Na nyang peugah 7 dirham. Nyan keukayaan nyang geukeubah lé ayah geuh. Pusaka ayah geuh Imam Syafi'i cuman 9 dirham ataupun 7 dirham. Geuamanah lé mak Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i watée geujak beuet. Nyak, lôn ka tuha. Nyoe mulai uroe nyoe gata neuh, ka lôn jok gata di ateueh jalur agama. Geulakée bantu lé mak Imam Syafi'i bak ureuëng meukat-meukat nyang woe u Irak. Neutulông imé aneuëk lôn siat bak Imam Malik. Aneuëk lôn, lôn keuneuk jak intat beuet bak Imam Malik. Hana ngon geuintat keudroe geuh. Geukirém bak ureuëng meukat. Neukheun lé mak Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i, "Nyak, nyoe gata lôn jok bak ureuëng nyoe. Seulama dalam peurjalanan neuh bék beu-beu. Bantu ureuëng nyoe grak barang, ubé bék ék ka grak neuh meutuwah." Imam Syafi'i sira geujak beuet nyan sira geujak meuleumpah jiôh dari Meukah jak u Irak ngon tapak. Geubantu gob, geubeuet barang. Peue geukheun lé mak Imam Syafi'i watée Imam Syafi'i keuneuk beurangkat? "Nyak, lôn ka tuha. Bék kawoe aneuëk meunyoe gata gohlom malém." Imam Syafi'i neudeungoe mak neupeugah. Dudoe geukheun lé mak Imam Syafi'i, "Nyak, teukeudi trok beurita bak gata aneuëk lôn ka meuninggai. Gata teungoh tabeuet, trok su keudeh u Irak, lôn ka meuninggai lôn woe bak Allah. Lôn amanah bak kah neuh, adak kadeungoe lôn ka maté. Meunyoe na sayang keu lôn aneuëk meutuwah, meunyoe kah gohlom malém gohlom geupeuidhin lé gurée untuk kawoe, adak lôn ka kuwoe bak Allah, kah bék kawoe u gampông aneuëk meutuwah." Geutanyong sikrek lé Imam Syafi'i, "Hai mak, meunyoe droeneuh meuninggai, droeneuh hana lé ka neuwoe bak Allah, trok su bak lôn hana bi woe, soe teuma nyang uroh janazah droeneuh?" Geujaweueb lé mak Imam Syafi'i, "Nyak, janazah lôn, manyét lôn, na ureuëng Meukah nyang akan uroh. Masalah jak kafan lôn, na ureuëng Islam inoe Meukah nyang akan jak mita. Kuburan lôn na ureuëng kueh, ijak kafan lôn na ureuëng mita. Manyét lôn nyak na soe seumanoe. Meunyoe droe keuh sayang keu lôn, meunyoe biet droe keuh keuneuk bantu lôn donya dan akhirat, keuneuk peuseulamat lôn bak tutoe neuraka, kuamanah bak droe keuh aneuëk, meunyoe na sayang keu ma keuh bék kawoe. Adak lôn ka maté, kah gohlom malém, bék kawoe." Nyan soe kheun? Mak Imam Syafi'i. Keu lagée droeneuh jak jok aneuëk u dayah. Hana meutatutho meuninggai pih ka na cok. Leh pane ureuëng tuha nyang na i likot moh. Hai jak peugah keudeh bak aneuëk, nyak kawoe siat peue misi jih kan? Ka meuninggai keuh. Kawoe siat sayang teuh. Meunyoe modern nyan ma, droe-droe neumita tông nak beuet droe-droe neu keudeh. Nyoe ureuëng meukawen ya cok, ureuëng meuninggai ya cok. Peue neujak ganggu pikeran gob teungoh beuet? Ka hana neubeuet droe bék neuganggu gob. Nyoe ka na ureuëng sampai rumoh geupeukawen aneuëk geuh. Ka gak peugah bak aneuëk, gak peugah bak geutanyoe. Hai. Peue na ka teupeue? Hai hana. Nyoe minggu keuh kan, kupreh linto barô i kakak. Man pakon teuma? Ka cok hai tigam siat u dayah. Hana mangat mi hana jih khanduri rumoh, meunyoe hana jih hana soe pajoh. Neucok peulami-peulami neubungkôh u laôt keu cuko. Aneuëk droe nyang mangat, aneuëk gob ilée nyan. Ha, ék tamusyawarah teungku meunan-meunan kan hana toleransi. Beumeuri tanyoe bak tajak jok aneuëk u dayah. Dan bék susah-susah. Aneuëk nyang na dalam dayah nyan jih na susah droe. Bék tajak tamah susah tanyoe. Bék tajak saweue siat. Masalah iklik bah beu-iklik inan. Hai iklik teungoh. Pane na ureuëng klik 24 jam ka meuninggai. Hai iklik tiep-tiep uroe. Na goh neukalon aneuk manyak bak HP lôn ah. Kutanyong bak jih, ka padub uroe ka trok keunoe? Lapan na biya. Padub uroe ka klik? Tujoh. Ma uroe nyoe hana ka klik, siat treuk juga. Berarti jih teutap na klik. Nyoe ka lhée uroe hana kudayah lé na iklik lom, hom hana kuteupeu. Até kuwoe untuk kupareksa lom. Bah beuimong wai keudeh ngon carông. Aneuk miet timat tingat keu nyoe, tingat keu jih, lé geutanyoe i gampông pih tingat keu jih. Nyan meuiblih geutanyoe. Meuiblih. Ladôm aneuk miet item jak beuet, aneuk miet item jak. Yah item jak jok. Mai geupeugah bék. Ayah bèk lé tajok, tiga meudayah bèk lé tajok, tinong dayah manyang that mantong meurutamai tadi. Nyan trok keudeh nyan bèk lé tapeugah magun meuseumeurah hana inoe. Nyan ma meuiblih. Payah raja. Ureueng keuneuk jak tamong syeuruga, ineuk bantu geutanyoe puta that. Ladôm jeuet bak aneuk, jeuet bak ma, ka han jeuet bak ayah. Ya aneuk kali peugah bak ma, "Ilôn ma kuabeuet tamat SD nyoe, jeuet neuk jak ju, dayah teuh ngon ta-intat." Geukheun lé yah hai, "Ho kon tajok?" Hana meuho jak. Nyan abu ka meuhantu kojek. Bèk hana karat bang nuraka lieh na teungoh. Aneuk miet ka ipiléh jak beuet jak jok ju keudeh. Sabab tajak peutheun beutamat sikula nyoe, beutamat sikula jih, sining han item jak lé bagi. Óh lheueh nyan meunyoe droeneuh sayang keu aneuk, nan tukon tajok aneuk u dayah bak meurantô. Bèk tajok aneuk bak toe, bèk rumpok woe u rumoh. Meunyoe aneuk miet ijeuet imat-mat HP mantong, nyan tak ngeumeuti han jeuet beuet. Han jeuet. Karena HP nyoe, meunyoe salah ureueng pakai, reuloh geuh. I dayah han jeuet pakai HP, trok u gampông neujok siat sayang keu aneuk ban iwoe. Nyan droeneuh ka neulawan gurèe aneuk neuh. Lé gurèe geuilah daya geupeujiôh aneuk droen bak pikeran nyang salah. Neubeudôh droeneuh jak boh pulsa-pulsa, neujak jok paket-paket keu aneuk, sabab hana trép iwoe i dayah. Neuboh paket trok 50 ribèe, 100 ribèe. Neupeugah bak aneuk, "Padub uroe neuk kawoe?" Geubri idin hai mak, lé gurèe 5 uroe. Nyoe pat paket 100 ribèe, beuhabéh ya 7 uroe nyoe bèk kawoe woe, bèk kaminah-minah. Sayang keu aneuk, nyan droeneuh poh aneuk. Ladôm jeuet bak aneuk, jeuet bak ma, jeuet bak ayah. Ka seupakat ma, aneuk, yah jak beuet. Geuteupeue lé nèk. Nyang peue kah? Oh, ka neumé aneuk keuh. Aku na intat u dayah, peue kamé aneuk manyak mirah u dayah. Meunyo hai ka bi bu ikah, kuwoe keunoe kubi bu ilôn. Eh, inék nyang ka jawai lom. Lôn tukang peulahé kah, lôn tukang peukawen kah, bèk kajak boh-boh tucoe lôn. Manyak i mantong. Meunyo hai ka peutimang ikah, bah kupeutimang keudroe, kutucoe droe ku. Meunyo kah hai ka magun, woe kah, kah na sigoe kubi bu. Nyan cok nèk-nèk peuék moto Chevrolet, gobnyan-gobnyan payah jok beuet lom. Nyan ka brat geuh bacut nyan. Ha, nyan meunyo modern-modern nyan tamusyawarah, han akan selesai masalah tanyoe dalam dunia nyoe. Nyoe keuh peureulèe tajak beuet lé geutanyoe ngat tateupeue kisah-kisah ureueng awai. Nyoe tanyoe beuet peubeuet, beuet umum. Artinya tacoba lé geutanyoe pahami bagaimana cara mencari jalan keselamatan dalam dunia. Lôn na lôn baca jiboh. Di saat lôn watèe nyan di dayah Mudi, mi hana salah lôn, bak watèe masa lôn di dayah daerah 10 thôn. Thôn hana gèt ingat lôn lé. Bak watèe nyan na ngon geukheun, "Teungku, na tulisan meulimpah lagak bak salah saboh nisan raja jameun nyang na nyoe pat di Lamreh, di Lamuri, kerajaan Lamuri, di Krueng Raya." Lôn tanyong ilôn, "Batèe jeurat soe po?" Neujaweueb, "Batèe jeurat Sultan Awaluddin." Peue teuma meutuléh bak batèe jeurat geuh nyan? Neupeugah lé ureueng nyan, "Seulama kamoe seutôt-seutôt batèe nisan, salah saboh kalimat nyang beurkeusan teumasok batèe jeurat geuh nyan, kareuna unik peusan geuh nyan keupada masyarakat Aceh nyang na bak watèe nyan dan masyarakat Aceh hingga deungon uroe nyoe. Nèk tanyoe raja jameun ureueng malém, geuteupeue lé geuh nyan donya nyoe siat, ngat bèk gadôh alamat ureueng jak dalam dunia, maka geupeuingat trok bak batèe jeurat. Yakin geuh nyan, ureueng dalam dunia nyoe han icue batèe jeurat, keucuali lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka na pancuri batèe jeurat. Ha, meunyo baroe jih ureueng icok, kon batèe jeurat icok, icok peue laén keudroe. Nyoe lawét nyoe batèe-batèe jeurat icue. Ipeusaré batèe jeurat bèk mupat eunji-eunji jih. Ikueh uruek itanom ngon bèk lé geutupat lé ureueng. Tho, buet tho nyan, buet pancuri lawét nyoe. Idroen pancuri sibèk kok peutrang that. Nyan awak nyan awak cue batèe jeurat. Ha, trok bak batèe jeurat kubu sahabat ipinah mandum. Meutuléh bak batèe jeurat geuh nyan dan nyan ileumèe keu geutanyoe malam nyoe. Poh padum ka? Poh 10, 15 minit lé poh. Ha. Nyan awai lôn piôh, hana sehat. Ha, nyan teukeudi meunyo sehat, hana lôn jak mulai acara lé lheueh maghrib. Ha. Ha, nyoe bajèe lhèe lapéh ka tasôk, tapi leupie ata. Demam. Ha, peutheun-peutheun, peutheun-peutheun, han lôn jak hana meu'oh. Ha, lôn keuneuk tunda laju-laju acara droeneuh, thang-thang brok that akai lôn. Ha, nyoe droe keuh bak tôb-tôb keucewa gob, droe keuh hana kutu'oh lé keucewa. Bak gadôh kujaga-jaga peurasaan gob, bu-bu hai teupeujôh lé. Memang hai that tapeutimang ureuëng ramé makan perasaan, sakitnya tu di sini. Kita. Mah na ikhlas Nabi neujak malam nyoe, ikhlas, ikhlas, tapi na beu. Ha, nyoe teungoh lôn lawan-lawan beu, ha. Ha, meunyoe teukeudi hana ikhlas, lôn doa bak Allah Taala beugeubri pahala lé Allah bak lôn lawan beu. Sabab dalam kitab Dalail Khairat na meutuléh doa, wa takasulana ani taati wa hujumana. Ya Allah, neupeujiôh, beujiôh, ya Allah, peunyakét beu nyang na bak tuboh lôn. Wa hujumana, dan sesuatu yang dapat menghalang diriku untuk berbuat taat kepadamu, ya Allah. Ha, jadi, gundah nyan sabe na. Ha, karena tanyoe manusia nyoe manusia biasa, kon ureuëng hebat-hebat that. Meutuléh bak batée jeurat Sultan Awaluddin, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Lagak that tu kalimatnya. Nyan asoe kitab. Meutuléh bak batée jeurat geupeuet, bak batée neupeuet batée nyan. Watée geubaca lé ureuëng nyang baca nyang geutu'oh baca kaligrafi nyan, rupanya watée geupisah kalimat jeuet, watée geutuléh keulai, iteubiet kalimat, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Soe tuléh tulisan nyan? Dalam seujarah nyang tuléh bak batée jeurat nyan, nyang tukang teumuléh, nyang tukang peuet, droe geuh raja. Karena dalam sejarah beliau itu ahli dalam pahat, jeuet geupeuet. Carông geuh nyan, geutu'oh meu-uké. Na nyang peugah, kon ata droe geupeuet lé raja, tapi ata geupeusan batée nyan dari Timur Tengah. Geukirém tulisan keudeh, geuyue peuet lagée gobnyan yue. Di saat gobnyan ka keuneuk meuninggai, geuwasiet bak keuluwarga, "Nyoe pat batée nisan lôn. Cok batée nisan lôn peuduek bak ulée jeurat lôn. Dan bak batée nisan nyan na tulisan, na catatan. Hai aneuëk lôn," geukheun bak keuluwarga geuh, "Hai keuluwarga lôn, sigohlom tulisan nyoe dibaca lé ureuëng laén, awak kah beuseuring-seuring ka baca ata nyan." Putra ayah neutuléh meunyoe kheun aneuëk, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Hai aneuëk meutuwah, meunyoe udeb tanyoe dalam donya nyoe gadôh uroe malam tamita donya. Beurangkasoe mantong nyang udeb dalam donya uroe malam gobnyan geuseutôt donya, nyan ka teuntée geupeuhina lé Allah. Karena Nabi ka lheueh neupeugah dalam saboh hadis, "Wa idza abghadallahu ala ibadihi, fastighaluhu bi amalid dunya mahdhah." Neupeugah lé Nabi, meunyoe Allah Taala ka beungéh keu hamba, Allah Taala hana sayang geuh lé keu geutanyoe. Pat tanda Allah Taala hana sayang lé keu geutanyoe manusia, baik inong ataupun agam? Nyoe malam nyoe, meunyoe tatanyong, na sayang geuh Allah Taala keu lôn peue hana? Nyan takalon buet geutanyoe lawét nyoe. Nabi neupeugah, meunyoe keuhidupan geutanyoe dari beungoh sampoe seupôt, seupôt ngon malam, malam ngon beungoh lom, uroe malam nyang terpikirkan dalam ulée geutanyoe cuma donya sabe-sabe. Teungoh beungoh pat tamita péng, lusa pat tamita péng. Nyang na teuingat geutanyoe beulanja udeb, geutanyoe meulupakan beulanja deungon akhirat. Geutanyoe hana teuingat, tapike lé geutanyoe udeb tanyoe dalam donya nyoe, ét donya nyoe tok. Geutanyoe lupa deungon kata-kata Saidina Umar. Peue neupeugah lé Saidina Umar? "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Hai manusia, ketahui olehmu sesungguhnya, i'lam, ketahui olehmu, ad-dunya khuliqa lakum. Allah menciptakan dunia kepada manusia, wa antum khuliqa lil akhirah. Sedangkan manusia Allah Taala ciptakan untuk akhirat. Donya neupeugét lé Allah keu geutanyoe, sedangkan geutanyoe neupeugét lé Allah lahé dalam donya nyoe, tapi geutanyoe geukeubah lé Allah untuk uroe kiamat. Nyan teungku fungsi udeb. Beda manusia dengan binatang. Beda manusia dengan tumbuh-tumbuhan. Beda manusia dengan eungkôt nyang na dalam laôt. Beda manusia dengan bak kayée dan lain sebagainya. Beda manusia dengan makhluk ciptaan Allah Taala yang lain. Dunia, semuanya namanya dunia. Yang dilahirkan di dunia, sesuatu yang kita dapati di dunia, dia itu adalah dunia. Termasuk geutanyoe sendiri, geutanyoe juga dunia. Lahé tanyoe dalam dunia, berarti geutanyoe bahagian daripada dunia. Tetapi, adak pih geutanyoe bahagian daripada dunia, tapi fungsi manusia dengan makhluk lain berbeda. Meunyoe makhluk nyang laén geupeuna lé Allah Taala keu manusia, sedangkan manusia neupeuna lé Allah untuk akhirat. Teungoh uroe kiamat, nyang ikot persidangan bak uroe kiamat, jin ngon manusia, kaméng, leumo, eungkôt, binatang-binatang laén, nyan iji selesai masalah, hana sampai berhadapan dengan syurga, hana berhadapan dengan neraka. Nyang neumeujanji lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyang neupeurintah lé Allah, "Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka." Nyan ayat nyan keu jin ngon manusia. Nyang neupeugah lé Allah Taala, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Manusia yang sukses, makhluk yang sukses adalah makhluk yang bebas daripada api neraka. Siapa yang lolos daripada titian Siratal Mustaqim, siapa yang selamat berjalan di ateueh tutoe Siratal Mustaqim hingga diberikan kesempatan menginjak kakinya di syurga, faqad faz, dialah manusia yang sukses. Man ék lewat geutanyoe bak tutoe neraka, ék sukses geutanyoe teungoh uroe kiamat. Allah neujaweueb, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan permainan dunia, manusia yang tertipu dengan keindahan dunia, manusia yang selalu terus-menerus memikirkan dunia sehingga dia lupa dengan akhirat. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Beda, hai manusia, antara manusia Islam dengan manusia kafir. Beda manusia yang beriman dengan manusia yang musyrik. Meunyoe ureuëng beriman, dia memilih akhirat walaupun di dunia dalam keadaan sekarat. Andai kata donya nyoe geupeugét dari méuh, tapi donya nyoe akan gadôh. Allah Taala geupeugét donya dari méuh, tapi méuh nyan akan yufna, akan hilang seiring dengan perjalanannya dunia. Sedangkan akhirat, Allah Taala peugét daripada perunggu. Allah Taala geupeugét akhirat daripada perak, daripada tembaga. Wajéb geutanyoe manusia nyang berakal, tapiléh tembaga, takubah méuh, cok tembaga mantong. Pakon geuyue cok tembaga han geubi cok méuh? Méuh akan gadôh, tembaga akan kekal. Meunan kira-kira. Tapi yang sebenarnya, akhirat tetap lebih baik, kata Allah. "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat leubeh lagak, akhirat akan abadi. Peue teuma nyang abadi? Nikmat Allah Taala hana beurubah bak uroe kiamat. Sedangkan ureuëng kafir, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya." Orang kafir, orang yang ingkar terhadap iman, ureuëng nyang hana takwa kepada Allah, ureuëng nyang han geutem jak mita iéleumé, sampai trok bak keukuatan. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Beubangga droeneuh hai teungku-teungku inong nyang ka neujak u dayah. Beubangga gata hai ureuëng-ureuëng agam, hai para santri nyang gata uroe nyoe ka na dalam dayah. Bék ka thée adoe meutuwah daripada pesantren, bah beumaté dalam dayah. Nabi geubri jaminan, "Wa iza mata, mata syahida." Siapa yang meninggal di saat menuntut ilmu agama, maka dia akan diberikan pahala syahid. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Tabeudôh geutanyoe tareumpok woe u gampông, malém geubri lé Allah. Ra gurée geutanyoe geupeuidhin tawoe u gampông. Allah Taala geumeujanji meulalui Nabi Muhammad, tawoe tapuwoe pahala. Ureuëng syik tanyoe akan bahagia. Mak dan yah geutanyoe akan tamong dalam syurga ngon sabab peujuangan. Dan siapa saja yang pernah geutulông geutanyoe bak tajak beuet, maka ureuëng-ureuëng nyan akan ikut mudah tamong dalam syurga. Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Beurangkasoe mantong nyang geupeumudah urusan keu ureuëng jak beuet, maka faqad sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Ureuëng nyang peumudah ureuëng laén bak jak mita iéleumé agama, Allah Taala peumudah urusan ureuëng tem bantu, ureuëng nyan bagaih trok dalam syurga. Allah akan geubantu ureuëng bantu ureuëng jak beuet, kiban cara beuleubeh teubleuet gobnyan bak geumita jalan tamong dalam syurga. Nyang keujeuet gata nyang teungoh-teungoh jak beuet bék susah-susah, bék woe-woe. Wal ghanimata, meunyoe ka tawoe dayah ka teuntée tanyoe jeuet keu ureuëng kaya. Soe peugah? Na kabeuet kitab Jurumiyah awak droe nyang na jak u dayah, mandum tanyoe na tabaca kitab Jurumiyah. Lé gurée tanyoe nyang karang kitab Jurumiyah, neutuléh dalam saboh manakib gobnyan, dalam saboh tulisan gobnyan, untuk geubri seumangat aneuëk murit nyang teungoh jak beuet. La li sahibil ilmi maqutun. Tidak ada istilah, tidak ada dalam sejarah orang yang belajar ilmu agama, orang yang paham dengan ilmu agama, orang yang mengamalkan ilmu yang telah dia pelajari selama dia menuntut ilmu agama. Ureuëng jak beuet, lheueh geubeuet jeuet geuh, lheueh jeuet geupeubuet lagée geubeuet. Maqutun. Hana ceurita ureuëng jak beuet, malem bak geubeuet, geutem peubuet lagée geubeuet, lagée iéleumé geupeubuet. Maqutun, hidup dalam keadaan sengsara. Gohlom na dalam sejarah. Gohlom na dalam sejarah nyang ka meutuléh dari jameun hingga ngon uroe nyoe, ureuëng jak beuet geuwoe dayah udeb papa. Mana goe awak woe dayah papa goe udeb, nyan kon awak woe, awak geupeuteubiet. Ureuëng geupeuteubiet dayah, nyan teujeulaka. Ureuëng reuloh peuraturan. Ci woe geujak intat lé gurée, tanyoe tawoe gurée teupuwoe. Geujak intat lé gurée geupeuduek tanyoe bak saboh sagoe lampôh, geupeugét balée-balée geuyue seumeubeuet. Ci kalon toh gurée nyang geujak intat lé gurée geuh, geuijazah iéleumé. Gobnyan udeb dalam keuadaan seungsara. Hana, butai-butai hana. Nyan dari jameun keu jameun jeuet tangieng dalam seujarah. Itanyoe teuntée ajok aneuëk tu dayah tapeugah bak teungku-teungku, "Teungku, neumeudoa aneuëk lôn beumalem." Dubna beumalem jipo teuntée. Ilôn hawa ku aneuëk lôn beulagée Abu Kuta. Ék jeuet ma aneuëk droeneuh lagée Abu Kuta, insya Allah geubri lé Allah. Kadang-kadang si ateueh Abu geubri lé Allah. Ét beureukat dub Abu mantong nyan ka rayeuk tuwah, alhamdulillah that-that. Hana mangat jeuet ureuëng lagée Abu Kuta. Idroen hawa na aneuëk beujeuet lagée Abu Kuta. Insya Allah ék jeuet, jeuet deungon syarat aneuëk droen beulagée Abu Kuta. Tapi meunyoe aneuëk droen beu-o lagée Abu droe, nyan han jeuet. Hawa na aneuëk beujeuet lagée Abu Kuta, beu-o lagée Abu droe di rumoh. Nyan si punya hai pajoh. Meunyoe hawa teuh lagée Abu, hawa teuh lagée Abu Mudi, hawa lagée Abu Tu Lam Bladeh, hawa lagée Abu Lôn Limbong, hawa lagée Abu Kuta dan abu-abu laén. Ikuti jejak ureuëng nyan. Kiban cara ureuëng nyan teugi abeuet jameun. Dubna keusabaran nyang gobnyan rasakan, dubna geupaksa droe untuk beusabar bagi abeuet. Hana mudah. Teutapi, lé geutanyoe meunyoe ka tajak, meunyoe ka tateb, Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng nyang hana geugalak lé Allah, maka ureuëng nyan geupeubimbang deungon dunia seumata-mata. Maka dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wa ma indallah baq." Meunyoe takeubah bak Allah Taala, geukeubah lé Allah. Keukal nikmat nyang geukeubah lé Allah Taala keu geutanyoe. "Wa ma indaka yanfad." Meunyoe takeubah bak droe teugadôh habéh, donya nyoe akan fana, donya nyoe akan sirna. Maka gata-gata nyang tajak beuet, hana diakui lé ureuëng laén, hana masalah adoe. Nyang peunteng geuakui lé Allah, nan teuduek cupo pangkat ureuëng jak beuet. Nyoe lam ayat nyoe trang neupeugah lé Imam Nawawi, lé Imam Nawawi, Imam Ghazali, lheueh neubaca ayat nyan, neuceurna, neupareksa dalam hadis Rasulullah. Akhirnya beliau memilih untuk istiqamah dalam ilmu agama. Hana geuteumiki peulaén. Rupanya, dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa." Yang pertama mau mengakui Allah sebagai Tuhan sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, sebelum Allah menciptakan makhluk dalam dunia. Donya gohlom na. Asoe donya leubeh-leubeh lom hana. Jangankan Nabi Adam, meu Iblih gohlom geupeuna lé Allah. Yang ada pada waktu itu hanya Allah. Allah nyang na. Pat Allah? Allah ada pada dirinya, karena Allah hana meuikat dengan makhluk. Allah Taala ka lheueh neupeugah lam Quran, salah rayeuk meunyoe ureuëng geuiktikeuet, meunyoe bit geuiktikeuet lagée nyan murtad ih. Ulama berpendapat dia itu syirik. Orang-orang yang menempatkan Allah pada suatu tempat, maka dia adalah kaum mujassimah yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Allah neupeugah lam Quran, peue neupeugah lé Allah? "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyun 'anil 'alamin." Nyan dali qiyamuhu binafsih. Hai manusia, ingat lé gata, hai manusia, nyang bahwa gata gasien hana kaya ureuëng lam donya nyoe. Beurangkaban jeuet hebat geutanyoe, beurangkaban jeuet raya pangkat. Kaya geutanyoe, mewah udeb tanyoe, dumpeue na lam donya nyoe. Tapi, uroe maté meusineuk jarôm ngon com ija hana tapuwoe dalam alam barzakh. Nyang na ija gafan meunyoe na gob jok. Sesungguhnya manusia itu miskin. Pajan kaya geutanyoe? Óh watée tatem bri keu ureuëng laén. Artinya ada sifat ghaniyah, ada sifat sakha bak geutanyoe, sifat murah. Watée geutanyoe tatem meusifeuet deungon sifeuet nyang geumeusifeuet lé Allah, nyang neuyue lé Allah, watée nyan keuh bahagia geutanyoe. Watée nyan keuh tanyoe jeuet ureuëng kaya. Tapi ureuëng kaya nyang kriet, euntak ngon maté geuh nyan papa udeb geuh. Na ureuëng kaya meuteumé bak geutanyoe kan? Hai pat tapeugah lagée gampông nyoe tapeugah bak ureuëng daerah nyoe ju. Ha, na ureuëng kaya meuteumé gampông nyoe, rumoh geubri raya. Pintoe rot geubri raya, geupeugöt pageue, han deuh jeuneula. Nyang ba manyang pageue, peugöt bèk ié lé syahra u dalam. Na mangat udeb keu ureuëng kaya nyan. Nyan teutangieng rumoh geuh nyan, teutajak rumoh geuh nyan, susah teukeudeh han tateupat meuduek abéh. Meukilat-kilat keudeh rumoh geuh. Kurusi dumpeue modern na i dalam. Tapi geuh nyan teungeut keudeh likot rumoh. Rumoh bri raya, até geuna, terpin bèk geumeuhai, gorden geulagak, cèt rumoh lagak. Até teungeut, ideh likot rumoh, seupang ngon iték. Geuikai-ikai ayôn keudeh iba amplam likot rumoh geuh. Geupeugah rumoh bri raya, geuéh ideh teungeut iba amplam, pakon hana mangat. Hana mangat. Pakon hana mangat? Donya nyoe teutap bosan geutanyoe, hana hai donya nyoe. Barô mangat tinggai lam donya, watée donya nyang na bak geutanyoe na manfaat keu gob. Ureuëng nyang jak beuet, hebat ureuëng jak beuet, hebat ureuëng mita iéleumé agama, artinya dubna keumuliaan ureuëng mita iéleumé agama. Sigohlom Allah Taala neupeuna peue laén nyang na Allah. Allah neupeugah, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa." Tidak seorang pun yang mau mengakui Daku sebagai Tuhan. Siapa yang mengakui Allah sebagai Tuhan? Huwallah. Allah lah yang mengaku dirinya Tuhan. Anallah, kata Allah. Wa ilahukum ilahu wahid. Aku ini adalah Tuhan yang sebenarnya. Qul huwallahu ahad. Lôn sidroe Tuhan nyang hana dua dalam bayangan gata, hai manusia. Lagée nyan neupeugah lé Allah. Nyang tem akui Allah Taala Tuhan tho, nyang keudroe keu Allah. Allah lah yang mengakui dirinya Tuhan. Sedangkan nyang laén hana watée nyan. Dudoe nyang akui Allah Taala Tuhan tho, wal malaikatu. Ubena malaikat nyang na i langét, malaikat nyang na di bumoe, mandum malaikat, hana meusidroe pih malaikat nyang hana tem akui Allah Taala sebagai Tuhan. Allah nyang akui droe sebagai Tuhan yang menciptakan semuanya. Dan yang mau mengakui Allah Taala sebagai Tuhan adalah para malaikat. Nan tutoe lom. Wa ulul ilmi qaiman bil qis. Nyang tem akui Allah Taala sebagai Tuhan. La ilaha illallah, hana Tuhan keucuali Allah. Allah Taala nyang sah geutanyoe seumah. Hana Tuhan laén, hana makhluk laén, hana apapun yang lain yang bisa dijadikan sembahan, karena semuanya batal disebabkan tidak pernah memiliki sifat ketuhanan lagée nyang na bak Allah. Soe nyang tem akui Allah Taala sebagai Tuhan, nyang kon malaikat. Wa ulul ilmi qaiman bil qis adalah orang-orang yang diberikan ilmu agama. Merekalah yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan. Udeb tanyoe dalam donya nyoe siat. Meukarat ngon hana meukarat uroe kiamat, ureuëng nyang seulamat geureumpok kheun, "La ilaha illallah." Nyan ureuëng nyan nyang seulamat, karena gobnyan geuakui Allah adalah Tuhan nyang sah seulama gobnyan na dalam dunia hingga trok deungon uroe kiamat. Dubna hebat ureuëng jak beuet. Ureuëng jak beuet adalah ureuëng nyang geuseubut lé Allah Taala dalam satu ayat. Allah Taala menyebut tiga nama. Yang pertama, keunoe neukalon jiboh, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa." Yang pertama, bak ayat nyan Allah Taala geuseubut nan droe geuh. Wal malaikatu, mantong dalam ayat thot, Allah Ta'ala geuseubut golongan nyang paleng mulia adalah para malaikat. Dan bak ayat nyan Allah Ta'ala menyebut nama nyang laén, nama nyang ketiga, wa ulul ilmi qaiman bil qis. Seiring satu sebutan dalam satu ayat, tiga nama Allah sebutkan. Pertama namanya Allah, yang kedua nama malaikat, yang keulhèe Allah Ta'ala geuseubut nama makhluk manusia, nama makhluk yang bernama manusia, manusia nyang teumita ileumèe agama. Hana mulia ureueng jak beuet. Hana mulia aneuk ureueng jak beuet. Droeneuh mak, droeneuh yah nyang na aneuk lam dayah, hana bangga aneuk. Aneuk droeneuh geuseubut lé Allah Ta'ala, meusigoe ngon geuseubut nan droe geuh. Meunyoe bit tanyoe hana bangga, berarti beutôi-beutôi geutanyoe nyoe ka talawan Al-Qur'an. Soe ilèe nyang lawan Al-Qur'an? "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Tidak ada seorang pun manusia yang zalim yang mau menerima Al-Qur'an sebagai peringatan yang sebenarnya. Bahkan bagi orang yang sudah kekal dalam dosa, ureueng nyang sabe-sabe dalam dosa, tapi meunyo tatobat, Allah Ta'ala akan geupeuamphon dosa nyan. Dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Ha, tu jeuet. Tu. Nyang peunoh treun pih hana mo, tu jeuet beuraya ngon sigoe tawoe. Meunyo hana kat, meunyo hana rayeuk jeuet, hana minah-minah. "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Tetapi bagi ureueng-ureueng nyang zalim, bagi ureueng-ureueng nyang han geutem taubat daripada dosa, Al-Qur'an tidak akan pernah memberi jawaban kepada dirinya. Maka, jumlah seudeukah nibak malam nyoe nyang ka na 1.088.000 rupiah. Jumlah seudeukah nyang ka na 1.880.000 rupiah. Nyoe seudeukah nyoe sebagaimana neupeugah lé panitia bunoe akan neupulang keu masjid. Maka nyoe jeuem ka siteungoh 11, ujeuen di ka itôh, bah bak watèe laén mak meutuwah tapeugah, untuk malam nyoe tapadai 'oh noe. Keusimpulan nyang taneupeugah, jaga dirimu dan keluargamu daripada fitnah dunia, karena dunia adalah sesuatu yang akan fana, yang tidak ada abadi. Lé raja tanyoe ka lheueh geupeugah, ureueng mita dunia sabe-sabe lagèe udeb dalam peunjara, sedangkan ureueng mita akhirat, ureueng nyan akan selalu bagaikan seorang raja. Karena keusimpulan bak ureueng-ureueng nyang selalu geumita jalan akhirat. Neujak cok aneuk neujok u dayah, dan droeneuh nyang na dalam gampông, bèk beu-o neujak bak majlis taklim, karena dari majlis taklim nyan kheueh geutanyoe akan lahé generasi-generasi nyang sayang kepada agama Allah. Kepada adik-adik ulôn tuan inong dan agam nyang teungoh jak beuet, bèk beu-o-beu-o jak beuet aneuk meutuwah. Sigohlom taturi Allah Taala, taturi Rasulullah, taturi amanah Allah, adak beurangkaban bèk kawoe adoe meutuwah. Allah Taala pasti akan geubri jalan keluar kepada orang-orang yang sedang mencari ilmu agama. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.